Jotono sari kaham haine hai norokno lamsugo. Thaisa thaini kok kisisa norok bai salainani bagui norokni bwskango haine hai ang phaijawkha. Kwdwngma salni yagulo norok bai kisa kok sanani bagui. Kok khe omo haise जों tiprasa rok tamungui जों buibai thwngjagui tongna klai. Nasigi naidi जों jotono siwo jotono saimano tipraha abo chini. Joto political khainai joto leaders rokno jotono saimano omo je tiprahani tiprasa rokni ha hinui. And 184 kings bai tuiduljak o ha sini kwbangma raja rok sason khlai thangmani ha. O haono जों tini deprive na nango. O haono जों tini minority na nango. O haono sini rights maya ngnani ngo. O haono tiprasa bai tiprasa walalaimani thwngjakmani bini uskani bai जों thwngjakmani जों nugo. Abo tamni bagui. Abo kaisa no reason जों thansa wngmani bagui no je जों tabuk thwngjagui tongmani amo joto kisu cholui tong. Engka o thwngjakmani yakni katinani bagui khorok bwswk samung khlaiui tong. Nahari naimani tiprahani joto tiprasa neta hinjaknai rokno kebono bo nukya haisi. Khoroksa simano amo wngkha Bobagra. Bobagra puila ni simi je samung khlai phaimani kwbangma fight khaimani yagulo bo. Tini manthai no rijakya. Tiprasa accord bo rijakya. 125 bo rijakya. BC election bo khlaijakya. TTA DC ni duita seat assembly nini constituency nini Solomandai Pulinpur Asrambari khlaijakya. Aborok ni tui kwbangma andolon khlaikaisi. But andolon khlaibo success khlai manya. Manthai जों rijakya. Aroni bising bising tabukni main issue je cholui tongmani letaso जों nugo Roman script. Roman script जों tabuk bo manya. Aroni bising kaisa notice rijak phirokha education department ni bwkhaktwi. Tam rijaka himale je जों aswk bosor जों palai phaimani 19 January kokborok sal hinui. Pheba abono nini ani bokhorok togui tini chief minister chai tongnai mukhyamantri Manik Saha bini tui phangbai 9 January ni simi 17 jora kokborok sal mapalaina hinui saklairika. Omorok ki chamani kokdba kisa जों jotono mawansuknai joto tiprasa rok. Tamo se khlaiya tongkha tiprasa rokno tamo slaiya tongkha. Joto bumung bwthai bwlai jotono sokomorbai khaisi. Haifano chini tiprasa rok neta rok khasinani siya. Tripura welfare minister chini Vikas Debarma je jagao meeting je jagao boroni je program thango boroni kono bason kwrwi haisi. Kaisa bo bason kwrwi
tiprasa hamkhlaini bagui development ni bagui kuno thaisa kok sajagya peba tini sungbai besi laika hangkai boiler buko khukma hake khuknai nai tongmanglak soijo khlaiglak nailai aba hemang ward jebrok je tiklai dong peba mo hai kok thai rok no sung nukangke sung public jeng tiprasa tongko song tongnai lukurok nukangke belai ke khasao haisi je sung chongui rohmani je borok thaisa bo tini kok saya hangkai bokha belai ke sao haisi tini tiprasa rok je suithokjak mani kok thai kok borok roman script nahari jeng suinani hini je andolon khlai tomani bo success ngya tabo kok borok salman mani bo salai kabangma sal khlainani bagui saklai jakka notice rijakka chini bo bisoro chini chera rok tamung no saidiman chini thinang chini generation rok asa kabangma sal hingka kai kok borok sal to salsa se palaijak bele India independence manmani sal waibisu palaijak ba sapta kaisa romai palaijak ba salsa romai no palaijak na bele hingka chini kok borok sal manmani no palainani hingka kai tangui asa kabangma sal kabangma din romai nai amahai palainani kok no saklaikya chini final generation ro bo mono romai na nai ulo bo sal ba chini ingka confusion khainai pheba chini neta rok abono sia dukho nango haisi kabangma kame amjayo tiprasa rok tini masaya manungya nini current kwrui tui kwrui lama kwrui potrai put kwrui amoni development kokle saya abar tiprasa no bini uskani bai walainani aba hai tongmung rok ungya haisi joto tiprasa rok nai tong bwskang tamung na thangui tong but sanani khai manlayo kami amchayo kasawai tiprasa develop khainani bagi khai thaisa bono kok salaiya main reason tamoba जों जे political khlai tongo main reason tamoba bohok thaisa chawai thangui thangnani amoyable reason nung neta se amtike wansugu pheba public ro amtike wansugu no vote diable public ro no ma wansuk nai public ro no bo nung jepropono nung muito maton nai nung public no tam kok sawi tini vote nawai nung tini chair asok ang salute khaina mosungu chini borom gana minister sar brisha ketu no tini bo IPFT tongpro bo tini yakari phayo IPFT minister MLA tongpro phano bo lukono tam saba lukorok norok je naimani hai norok ano je boot rubui chongui rohoro norok ano tipralen tubui rifainai tipralen ni kok sanai tipralen ni assembly o kok sanai o kok samani abage norok ano boot borika phiba ang tini assembly thangai bo tiprasa ni kok sanani tipralen ni kok sana thangai bo bada boido khaijago hingke ang tongya direct no nongkhori phaipai keble reason rubui arta kaisa IPFT ro no ang kok sana musung norok je mudda tiyei norok je topic ba norok ni je nahar mung tuyei norok BJP ba alliance ngo norok
7 bosor 8 bosor hai running o tongoi tong fiaba wansugya je chungma da mano maya amo norok wansugya hise bohok ni tui wansugo norok tini norok jodi no tiprale no hamjagai tiprale ni nahar muno tui no norok samung khlai tong kai srai srai BJP rok riya saiman tong ikaba nokhore phaidi tipra mothasoni bo omono jora haisi tiprasa ekor dinani bagi implement khainani bagi 6 month ni pore tabuk 2 years kaithang gaisi tabu bo phanang jagya kono kaisa bo nung rijagya haifan to tipra mathason BJP ni against kok sasawi na tabuk andolon khlai tongle IPFT sumo nongkhori phaidi haisi manthari angkake jung phaidi thansangai tipra matha jung IPFT thansangai buskani dino jung fight kene haisi yok saman manani bagi tiprasa ro belai ke musungkha pheba netaro khasiani bagi tini tiprasa bo oroi poroi aboni bagi ang sana musungo joto tiprasa rok thansa ngai joto neta rok thansa ngnani bagi tei chini ama hai